Nivana Yaimrangi achingba tanja ngairakpa kuirabani ngaibu ngairabadi magisu matam lakle haibadu taure numitu makhoi undergraduate taminarakiba college mate sing mayamgi chaklena matare Yaimran kebi Niva amadi atai sing loina pulle Nivana Yaimrangi manakta adum naptuna laikre mana tauribu mawongdu ubada mamanbi mayamna laknarai Noi ani di yam chanare ko Nivadu noklaga ahoy bera mamanaba amana mukhum lai haigum ladana Yaimran Niva sisu pangnok nok tabanida nangi thabak pomba panaba soidana ngamgane Yaimran du phagi dagi machin sum horaklabani mamanaba marakni haiduna sum phathabani masu khangi maramdi Wafamduda sauruba yade maramdi mayamna haribadu Nivagi mawongna haibani famlibane na tauribadu Yaimranna handokliba matik mana khangsinadaba icham chamba saraga naksinkhibadagi podum podore makhut masa lamduna nokpagi namada phuriba ngasaliba amuktoiba ikai sangoi hangle adugumba tanjaduda photo kaya lonna kebina kapkhre mayamna sum henjilakpaduda Yaimrangi hainadabi aroibi yoroktuna hairai noi mayamna yamlana khale Niva khoini noigumna yamsamna loinaba marupne atopa kanadaba sense pusanbaduna lana khankhinaba tauroisi si khak hairamlaga Yaimrandu phuk hawatkhre aduga atopa mamanaba amada wangang sinaduna magi manakta changkhre Nivadu ikairabani adubu iroi mamai panbanina ikaidaba saduna noksinarei kebina sat haizalai mane chana khroponi marup ani si aroi bini nahakta thanapot nate Nivana mamaidu ikaiba khangdaba makai Yaimranbu mayam mamangduda amu khongoinarei Yaimran lao ibani punna chatminarasi Yaimrandu khoidok sawgalakle ngasi Nivana tauribasi mahak karino haiba gyan tade mayam leitrabadi Nivabu mahakna karino haiduna wari sananingbani adubu matang yadaduna wa thaidorai mayam warauраnuko ai mayambu uningmanbana lakpani thabak achinba khara leihori ngasigidi ai chatkrage Niva ngasidi saurano ai halamage Nivana as kaya muyamna luba thabakno Yaimranna thadokpa yadabane fare ai thoe mayamdu loina lehore adubu thodokduna wathok achauba ma oirakle Yaimrangi leiriba tongan ba officing asibu panariba mayamsing punna yauba WhatsApp group ama semi atopa achawasang kharasu yawi maduda Niva su yawi Nivana haptuna kebi su yawi Nivana napsinduna chance lauraga kebina kapkiba Yaimranga magagi yamna ottaba photos khara kebina tauge haiba matagum madugi group tuda thagalai party enjoy tauthare yam thina nungai masigi message siga loinana thagalai Leisna numitugi numidangdu tumgadabagi magi phamungda kakhalakpani ngasi Yaimran magi manakta lakte karigi orabano haina ngasaidagi khalambani phamungda tapna hiptharaga khalai nahan kaina udradi rest phangdega aduga pangangda ngangi aduga ngasina amuk lakte laktabadi lairadana masigi call amuk phausu tawakte Sidabu aina kamaina nuksiyo hainoba nuksiraroi khalagana mangda pangchongdo chongthorakani adai kai deino film manba dialogue mayam ama tauraga kok ngawhalani aduga aina khare he khanba horaklagana swayamu mangkrani hanuba loina base sumaina matha sajalo mathanda murum sonbani yaifadu macheda maikhet leibra hangba lakpani murum solambaduda khangpre khangladuna changsilai iche kaidore Leisnasu khangi e kaino
Kaidorge, Kidola ino natato to yadra. Yaifana, Kaino, my kid hamba, Lakbani. Laisnana, Kidonabano, Undang Sida, Churukata Abba. Yaifana, Tukotse, Akuichina, Hignam Toroposidiba. Laisnana, Upumacha, Ade de Yaubani, Amo, Mapam the Tamamo, Aying, Hectatine, Ayukta, Laikorambada. Yaifadu, Jansilaga, Maiketu Loktolaga, Matigi Manakta, Janglai, Aduga, Maiketu, Ketlaga, Machida, Quidai. Laisnana, Karinu. Yaifana, Layok Naramadi, Tantuini, Murum Solambaduda. Laisnana, Chalo Chomta, Warim Tonglerno. Yaifana, O Chachari. Yaifadu, Maiketu Puduna, Toki Baga, Laisna, Amuwakal Kanba, Haurai. Ko Lakbra Hainasu, Haifet, Yingbani. Lakda Baduda, Matanta Amu, Solai. Is Kaibit no, Aina Kolga, Ngairisina. Ay, Ngaide, Sum Mobiling Jabani, Kaino. Si Haraga, net on Fataurai. Mrs. Mayamdu, Wang Paisilai. Group ki Mrs. Fanayamna, Lairami. Laisnadu, Kangnabasu, Kaya Yawanate Haiduna, Fatsangaga, clear Totoki Haiduna, Hikchang Lure. Laibak Tibadagi, Kibigi photo singdu, Laisnana, Ure. Matang, Loina Ure. Kibiga, Nivagana, Irang Toridusu, Loina Ure. Atopa, Mikarasu, Waridu, Yauri. Laisna, Madu Hek Urubadagi, Kadai Waidano Kangdana, Chaina Ama, Kangpao Paurai. Kadom Dagino, Kangdana, Sauningba, Nuaitaba, Mayamamasu, Paurai. Mabi Irachen Kiba, Kangaude. Group to Dagi, Fat Toglai. Tanjaduda, Bobogi, Message Amasu, Yauramli. Message to Hangduna Yinglubada. Bobona, O, Aigi, Nangi Fagi Dudagi, Nangam Chin Sokreko. Lagna Gena, Fagi Toraga, Waloi Dringaida, Malem Naksindana, Miraka Kredana. Matang Zadaba, Fagi Dugi, sorry, 1000 times sorry. Please, Aigi Karando, serious Daganova. Laisna, Bobogi message to Pai Hebatangaire, Masadu, Hainingba, Amata Powdre. Kadai Dagino, Kangaudana Haizilaga, Paurakliba, Awaba Aduna, Maramoiraga, Magi Masa, Choktarai. Net off Toraga, Mobile do, Nakanda Thamkre, Aduga, Kalai. Sinanidana, Ngasi, Masak Pauba, Ukidre Haidi. Matanta, Masana Masabu, Hantana, Kanjarai Laisna. Yamrana, Mahapu, Ngahaki, Dillena Batauri Brahina, Kalai. Kaino, Aina Ngasi Taurisibo. As, Amta Patauba. Aina, Photo Sing the Uraga, Kito Soundingino. Magi Punsi Mahing, Magi Apamani. Sida, Aina Kisum confirm Tokti. Laisna Ibema, Nangi Bab Sidibako. Manipur Pumba, Koktak the Tangatlaga, Puriba, Yamran Sida. Goha da Laibi, Hangoi Gumbinangna, Kariwakalda. Napukning, Patau. Wati tahan gano, Nasana, Nasagin na punsido. Laisna, Kanghaudana, Tarakliba Mapido, Tapno Nantoi. Gasidagi, Amuk Anna, Tamoy Matomaram Kangdana, Sontaba Yaroy. Ay, Mapamduda, Tabak Tobini. Mana, Office Adugi, Mapuni. Sigi Rulsi, Gaidana, Chatkadabani. Laisnado, Tumtaba Yadre. Nakandagi mobile do Baikatuna, Yingbada, Pumapan Makai, Taramle. Mobile do flight mota, Tamdoklaga, Isay Taduna, Tumtanaba, Temlai. Somdangasi, Yamran, Tasingna, Tabak Yamna Lairami. Hayengsi, Magi, Mantri Amaga, Aronba meeting ama Laibani. Madugisu, Tabak, Chilami. Aduga, Atopakaragisu, Chilami. Aduna mayumdasu ngasi halakpada pung 8 takre. Tabak singdu sindoklaga chaktolakpada pung 8 makai henkre. Phamungda phat kakhalaglaga mobile du paikhatuna laisnagi number duda call tawi. Adubu chatre. Hanjinna amuka try tawi. Adubu oidre.
ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄꯁꯨ ꯎꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯇꯨꯝꯃꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯨ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯟꯅ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯔꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡ 12 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯦ. ꯄꯤꯌꯣꯟꯅ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯄꯪꯀꯨꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯔ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯟ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯥꯔ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯉꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯇꯌꯤꯡ ꯇꯌꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅꯤ. ꯏꯪꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯁꯥꯞꯁꯦ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯆꯨꯝꯃꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯁꯥꯔ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯔꯦ. ꯐꯥꯏꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤ. ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯕꯦꯝ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯣꯏ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯜꯂꯤ, ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏ, ꯁꯪꯒ ꯆꯥꯎꯏ, ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯥꯔ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯤꯁꯨꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔꯅ ꯐꯅ ꯄꯩꯁా ꯄꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯔꯩꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨ ꯎꯠꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯔꯝꯆꯠ ꯀꯧꯏ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯑꯕꯦꯝ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯁꯥꯔ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯄꯛꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅꯤ. ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯚꯥꯞꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯅꯪꯅ
haininglibado karino abem Leisnasu ngarang kakiba iduna handre masagi thamoigi lon phawba masak khangjaba ngamdaba anaw anawba ngahak ngahaki pangbanba thamoi amagi asingba masak khangdaba mibu kawi arepa leitaba saram chachatpa mi makhoi gumbase mapanda tausinarabasu nungdadi kananasu ikai khumnade thoinadu makhoibu mina matungda tinsitnai Meerangdo tawfam khangdre Leisnado ngasi lai ama yaukre Meerangna fazana taptharaga hairai hoine adubu nangna adu mayamdu hairibadubu aina kaidokhrage kaidore haibano haibadumadi ai khangba yaidana Leisnado ngasaidagi tapna nganglambadu handakti maching arangbi lakle Meerangda suktoklaga yenglei Meerangna ngakna haima Leisna handakti satkhomlai yam khangdaba saidu kaino WhatsApp ki ayawba group tuda Nivaga Sargagi thagaliba photo singdu kaino photo singdu adugyam od oiba singdu adu karino Leisnadu adu hairamlaga mamangda lairiba file du mathomaram khangdana sat pangphakta phai Meerang mangonda ngahak ngakna yenglamlaga mobile du lauthoklaga yengi leiramliba photo singdu Meerang kupna yengi mahak tofom khangdre photo duda nivana mangonda ngarang thingziliba makhut masana magi masada tap pairiba mayamdu loini yaure Meerang swarmapi mohondoklaga tapna singdorai ai waigise Leisnado mamitu suklaga amuktang Meerangda yenglami aduga amuk mamitu file da yengkhre Meerangna abem ngarangi warise nangna fazana khangdabagi saubani photo singsi kanadaba photo ngaktani khumlakliba pakhomduda Leisnado amuk hena maching haigatkre sat hairai adu hairaga ain hekte yaradro mayam mi loinamakna photo do ure aduga warim ngangnarido udro adugumba ikai sangwai hangba photo singdu kaisu natti haiba ngamba sarbu aina loinaba ngamloi aina sar nuksibase khagiro Meerangdo mangonda mamit lauktoklaga yengai matha saramba maithongdagi momon nokpa minokta lai Leisnado adu hairuraga mathanta gyan lai sauningbana hemanbagi hairubani handakti ikaiba sauningba kapningba loin punsilae lalat tawna hairai aina haibadi aigi nungsibadi thamoy yamna singba punsigi ahanba amatang aroiba oige khali aduna ai tangai padana sarbu thadokpa tare circumstances singsigi matungina Meerangdo handaki wahaidumadi sauningai adubu matam yasilaptaduna hairai ai thabak yam aruba ma chatkadaba lei mapanda mayam loi ngaina hauri ngarang numit chupasu nangi nasak udabagi ai sida lakpani ngasigi aigi thabakse asoiba lehaningde Leisnana sargi thabak chatpaga aigi achumba khara haibaga kari mari leinage nungsibada namatpa wangang ai hainade tasingba natragade nungsirubagi kanade maikei animaki oinani yare sargi chatkadawdo chatluro Meerangdo handakti saurakle tanjaduda piondu changlai sir ibohalna chatpa yaradra hangbirai Meerangna dada thoklage haibiro piondu thokre Leisna hanna yengakte Meerangna hairai ngaiko aina haiba sungtata da kai nangna ngangi myamsibu kaino hoi photo do obagi saubado aina yai ado aina haidi aigi wasu khara taw haiba ai thabak chalokige
ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯡ 3 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ngasi ay abem Laisna sauninglasu sauningna mabuktu phatharaga khumlai Hoi sir chatpiruro Yamrandu tapna hairi ai pung 3 mamangda lakani chatlamba yaroi ko ai thoe yadre matamse Yamran thokre adubu Laisna di tasengna sauningle Somda Nivaga Kebigadi Amuktoiba Loirami Nivana Das Kamdawe Tamoise Hek Belida Kebina Mana Cha Amdaudo Nivana Angang ni Kaina Tongamadana Managa Engonda Hori Kebina Ado Hozikti Makidorese Nivana Saubu Saunaramgadra Kivina Mabani Marakta Adumba Nusinwalgi Marile Ramadi Kido Saunaroiduino Yamrandubu Kamdorizano Aidi Kanigin Kalai Nivana Miginupa Mungi Kainasu Kali Kisuletabi Manasu Kivina Kanadese Ariambada Matasaruno Athubada Yamranga Punna Koruna Batose Maram Chaba ma Piraga Nivana Tause Yamrangi Mamangdadi Adum Chamba Sase Kesu Kangzadabi Dauna Kevina Adune Panganoi Bema Nasagi Nupabu Mina Lakraga Yingdana Legadaba Nati Hektamungadabani Kibi Waduda Nivadu Nokse Laisnadu Mathai Nungaita Tabaksingdu Loisilai Pung 2 khara helakle Pung 3 phaudi office hangbani Tasengna mahak Yamranga unaningdre Mathanta ngihak phamna khalai Ai ngairaroigeda Karibu tawrodoino ngairaga Itik ipanatana aina magi wakal khanba yaba nate Ai hausi bit sunglai leite Makhoi gumba senjau paiba singa aiga manaba yaba nate kanade laktringai sida pung tagera taroira yumda halani ai Laisnadu loisilamlaga phuk hawatuna thoklai thong hangdoklaga tholakpada Gopalna hanglai Ibema madam kaidoba yaure Laisnana ta Gopal chalasi Matamdu yengbada Gopal ingangai Laisnana madu khangladuna singdorai Ai isai nungaitre ado thabaksu loi loirabane aduna kitang halasu ngasidi halasi Gopalna phare chalasi adudi Gopalga Asokana Laisnabu yumda thilai Yamran meeting du loirapada pung 2 minute 5 mo chatlamle prap tholakduna mayamga loinana Laisnagi manakta lai manung changakpada Laisnagi ka solonduna leirami pungsu 3 tagadaba minute 15 mo watli bionda hangai Dada karino solo lisina bionduna Sir Madam di ngasidi khara na jakre Yamrandu Kangsau Sauning Lagli Mabukta Kalai Wa Pasana Gangnasi Haraga Asuk Yam Anam Kanba Masi Nang Kangning Mobile do Loktoklaga Gopalda call Taurai Gopalna Sir Kari Takbigadaba Yamranna Ta Gopal Hoi Kaidalerage Gopalna Aikoi Ibema Madam Mayumda Thilamaga Thoklai Yamrandu wa makha dadana call du phat kakthatli Yamran ibohalda harai
Taiba, Gariso Piro. Ibohalna ngakna. Sir, kaida chasi haibano. Yamranna, nakoi gari atopaduda punna yumda hankro. Ay tabama chalokige. Ibohalna, Sir, taptako, sawalaga tabak tawbasi apaboy gandi. Yamranna, ay kaisu tawroy Taiban, tabak amakak laybagini. Yamran sikak hairamlaga gari du thauduna laisnagi mayum tamna hekta lai. Somda laisna su waboy kaiboy tawbagi phamungda mona ngaklaga phamboy hipoi tawraga lay. Malem changai machigi masaktu ubada chokthare haiba adum khangi. Tapna hairai. Iche cha thakera ai chalo lake. Laisna na Laik pagi di laitadana amo osa saraba. Exam fazana tawdaba yade. Noina mi oibaduni aina ngairise. Malemna pae mi che. Ado ichesu waba male. Aisu chakla samatangdi luwalaga ichegi pitakwa yaidana. Laisna noglai. Lolo adudi. Malemsu noglaga thokre. Malem hek thokibaga laisnagi ko lai. Yamran ni hek ubada khoidau sawali laisnadu. Yamran su hanjin hanjin tawrai. Mangarak tawraklaba matung text message ama lai. Laisna hanglagi yengi. Ay noi lambi achawbududa lay. Minute anigi manungda noi gate direct khangwani. Nasana khangna gate tholaaga lairamge haibra. Natraga aina yum changaga lanto haibra amakhalo. Laisnadu tarang chatkre pung yengi ahum taram dore. Yamran sono chui haibadi masu khanglibani. Ngahak wakhal khantarai. Somda Yamrandu gate yauragle. Laisna lairamde. Garidu gate khamlaga laisna ngairai. Call back su tawrakte. Message su reply pirakte. Masa tholak prasu tholakte. Yamran asauba sum hingalai. Fathanaba fanakan na honabani. Adubu yaraktre. Mana ngairakpa minitara helakle. Machinda solai. Asu anamkan ba. Anganga khamana. Aina nungsibada jingnaba. Aibu jutchadaba miyamagumna yengba. Garigi thongdu khangang hangdoklaga tholai. Aduga gate tu ping na hanglaga changai. Hek changapaga Yamrandu mamit mana chap yung yengduna laikre. Laisnadu coffee cup ama pairaga Yamrandu yengduna makut anidu tingthoklaga pirai. Sitho. Yamrandu sauna yengai. Laisnana thausadana hairai. Hausikta sembada ngairibani. Serginena sembani. Yamran wangangdana coffee du lawi. Laisnana ai gamla kara semdori. Sikaktang hairamlaga magi gamla semfamlomda changkre. Yamran su matung inaduna lai. Laisnana phamnabaduda haifet yinglamlaga wa matangangdana laising adu yengba hokre. Yamrandu sauge khalambani. Adubu coffee du chinglaga famduna tapna hanglai. Imaga angang kaygadi. Laisnana ima hidak bizaraga famungda pothalambani. Angang ani lairik pari. Yamranna aina ngairamu haraga nangna usitrina karige. Laisnana sarga aiga ngangnagadaba walaitaba adugi ai sargi office da thabak tawbini. Sarna mapuni anisigi relationship maintain tawraga thamsi. Laisna Yamran na saunaba hairakli bani. Haibaga tawbaga amadusu ngasai khaigi sauningbadu horakle.